Sitse Ruopfüu mu Yesapfü vorliecie isi. Siro kehoupuorei rünyükeliemia vorlie sicie. Tsiu kehoupuorei keterhüu vorliecie. Kehoupuorei kerhei dzü mengukezhamia methuo di lieliecie. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se kepelemiako pete petsoshüya. Siro u zuonuo teisozha kenei hau se di mia zuonuo kechü pete kelushüyawe. Teisozha ha ze di Kepenuopfü bu theja kesa pie nie kelhou nu shü, nie pie kerieko nu nie khro sashü, mu nie kenei chü pekra sashükelie chücie. Happy Mother's Day to you all. Tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, Eno Vipralhou Kesiezie deacon, baza kese Enoli Neilhoumenuo Kesiezie, mu tsali krüta Dr. Medongulie Tsikha, tsie puotei pie tsali nu uko tashüketuo nie tsüshüya. Tsali khu 370, 370. ketho die kephrü, no nei zo vor kire bu Ketholeshü keviu phrüshütuo. Eli Medozonuo Mepfo bu Ketholeshü kesau phrüshü. Mu süsiu, eno Neisakuozuo Khromo deacon bu kecha chüshütuo. Zapu se hakoha chülieta liro miali pfhe puo. Eno Neikuolie Khezhie bu kelishütuo, kesie so di share puotei selie rübei. Mhasidie thuthe 31 khuso 10 nunu 31. Mhasidie thuthe 31 khuso 10 nunu 31. Puo tsügei cayieu, thenu kevipfü puo ketshe. Supuonie thenu kevipfü puo ngulie vita, puoe rübiko ki rei puo marieko, puo nupfü nue puo peletsa pfü baya, mu puoe mha kevi puorei tsopfhütalie lho. Hapfü puo kerheichie puo nupfu gei mha kevi chütuo, mu mha kesuo chüshülie lho. Puoe nhachümia mu flax züpfü pfhülieya, tsiu puo nei sie di puo dzienie pie mhachülieya. Puoe lithomia ruko kemhie zo, puoe kepetse nunu puo kecüca se vorlieya. Puoe teiso kemo nu sielie di kecüca chüpie puo kinuko tsüya, mu mhatho pie puo kituopfüko tsülieya. Puoe kielie dze le di süu khrülieya, puo dzie pie chü di khubelie cielieya. Puoe kekuo pie puo chie phalieya, mu puo bu chü kemetilieya. Hapfü puo lhi mevilie vi cü siya. Teizie gei puo mitu mhetaya mo, hapfü puo dzie pie tsanyo siu gei shülieya, mu puo dzie pie dziecie siu thezelieya. Hapfü puo dzie chapie kejümia tsüya, mu puo dzie chapie kemenga kebako tsoshüya. Pekrie khrükeler ki hapfü puo kekru la michie baya mo, kekreilamonyü puo kinuko pete pfhe merie megiekecü dzie phre bataya cü la. Hapfü puo thuo mha kehwe pfheko chülieya, puo pfhe pfhe kemenepfü, mu teimezhie kecüpfü se chüya. Kharu nu mia puo nupfu siya, puo rüna nu phichüko donu baya, puoe linen pfhe kemenepfü se pfhenei chülie di süu zelieya. Chiepha pie lithomia ki zeshüya, puo kekuo mu therhu sapie puo pfhenei chü, tsiu hasietsa hapfü puo neituo. Hapfü puo tie tiega sie di mhasi puya, mu puo me nu zhovi zho pethakecü tuo. Hapfü puo kekru dze le menuoya, mu mhachü kemetsü niekhrüda tsüya mo. Puo nuonuokoe sier puoe se theja kepfüpfü eikeya, tsiu puo nupfu rei puo tsheya. Thenumia kekra rei mhachü pevi phishü, derei noe süko pete ki vikuo. Mia nei chükecü mha se ketsilieya, mu zivie kemethuo zo, derei thenu Jihova khrüphriyakezhapfü sü mia puo tshetuo. Puo dzie mhatho siko pie puo tsücie, mu puo mhathoko bu kharuko nu puo tsheshücie. Tsüketso. Timothi kenieu thuthe 1, khuso 3 nunu 7. Timothi kenieu thuthe 1, khuso 3 nunu 7. A theva rei, khinhie rei, a kecha nu n rükrakeshü ki, thiedzü a puonuoko puo rüsuo kevor, mu a rei a nu a pejo mo di puo rüsuoyakezha, Ukepenuopfü thezie kekralie lho baya. No n mhidzü pekrukeshü rükra di n zie ngushü nu thor ba, a kenei bu tseilieketuo la. A n kepele ketho tuokecü rei rükra ba, kepele sü thiedzü n tsapfü Lois mu n zuo Eunike unie nu ketuo kepeleu, mu kepele sü n nu tuotuokecü a si ba. Hau la a thiedzü a cieha pie n gei keshü ki, no Ukepenuopfü kinu mhaphruo ngukelieu, n bu sü chü petu si tuolie nu di n tarho lashüya. Kekreilamonyü Ukepenuopfü kemichie ruopfü pie u tsü monyü kekuo mu kekhrie, tsiu thenu kemezhü pie u tsüwate. Puotei hau la Kepenuopfü pezie, Tsiedo a kemengu puo sü, Kepenuopfü uko khruo sü kevi kesürho pie uko tsü di, uko bu ler di puo phi nu balie mu, thie miazuonuo teisozhau nu keze kepekro zhükecüko la Kepenuopfü thezie bawe. Uko a bu a rübeita mo di, uko kere di, tsiedo u kehou chie la chashükecü mengu. Süla uko keze di mechü kecha chüta mo, Kepenuopfü bu, Ruopfüu bu uko chü pekuo sü, uko khruohi sü. Teisozha hauha ze di, Niepuu kekhrie puo medou nu, sü rüle sakuokelie, Niepuu bu kekhruo pie uko tsükhe, uko keze di mechü kecha chükhe. Haleluya! Kekhrie kemesatho kerhei puo. N kekhrie ngukemezhie, n thejako la hieko, thetshe therhu, zapu zayie pie n tsüshüya we. Kekhrie puo, no japie hieko tsüshükecü, hieko bu thie teisozha hau nu, hieko zuonuo, hieko khrie hieko ngumezhie kevor, japie hieko tsü mu hieko rükhie rüguo ze vor di, hieko bu mia krümia puotsanuo chülie, sier di mia nuonuo kevimia kethepfumia chüzhükecü, n chatha hako la n pezie we. Kekhrie puo, ngukemezhie, chatha, Ruopfü nunu, n nuonuoko chü pekuo sü, khruohi pie n zayie nu shülie di, n za bu zayie chüliecie. Kekhrie Niepuu a Jihova, n kekhrie teiso hauha, hieko la sü mu rüle thor, hieko bu n kekhrieko le pesüshü, le pezashü, o Niepuu le pechieshü morokesuo, n kekhrie hako la n pezie, no japie hieko tsü di, hieko bu bavüda hauha nu, n kepele zayie nu, hieko khakesa pie n tsüshü morokesuo, noe ja shüketa ze di, hieko a Niepuu ler di, n kerüsuo nu sedelieta we, no japie nuonuoko peteko tsüshü mu khruohi sashücie. N ketshe nu, nuonuoko hüshü, nuonuoko chü kethepfushü, japie nuonuoko tsüshü, nuonuoko kepele nu sü phrishütuo di, u dozü pfhe vorkeba kherei, no chü pekuoshü mu khruohishücie. Kekhrie Niepuu, n medoe zha mu n kekhrie kechachie. No puotei pete nu hieko zetuo, no puotei pete nu hieko chü pekuo, hieko bu n kekhrie dzieu nunu, khrukhre di, hie teisozhako, hie bavüdo pevokelie ze di, tsiedo bavüdo hau nu rei, a Niepuu, hieko themia hacuo ha de zeler di, n kekhrie phi nu shüliete ru, hako ha la n pezie we, hieko bu n kepele chatha, n kekhrie zayieu se di, n zapu n kezie zie pie, mia va pezie vo zolieketuo la, no japie nuonuoko peteko tsücie, n ketho kerhei die, n zapu nu hieko chü pekuoshü hieko khruoshütuo di, dozü pfü vorkebau rei, no khruoshü khruohishü, hieko bu hieko nu sü phripie, n kekhrieu lielie di, n geinu, nune, chatha kevi, zapu kevi se di tuo vokelie thejapie, peteko tsüshü mu khruohishünu di, Jisu za nu n ki kekhro theja chashüwe. Amen. A zuo mha kezha chülie morei, ketse kethu ra rei vo zhapu chülie morei puo kevitho-u, se kikru nu Jisu dze puya, a zuo puo nu zie kenyipfü sü, kikru meleu kemedeu zo, mha pete nu shükeshü hie di, puo kikru bu thenu melie. Kekhrie a zuo kikru nu keba, kide u nei kide puo mare, khunhie teiso ba mota zorei, puo la kevor pfhe kelhoyalie. A zuo puo nu zie kenyipfü sü, kikru melu kemedeu zo, mha pete nu shükeshü hie di, puo kikru bu thenu melie. A zuo kelhou la n thezieya, puo puo mhathoko chütsiwa di, rülite mu a rei khunhie vo, puo ze kesetuo Jisu phi nu, a zuo puo nu zie kenyipfü sü, kikru melu kemedeu zo, mha pete nu shükeshü hie di, puo kikru bu thenu melie, a kikru bu thenu melie. Ketho die ketherü kephrü teiu balietuo. Tsiedo mechü keze di phrüketuo, Mhakechüko thuthe 2, khuso 37 nunu 47. Ketholeshü Kesau nu thuyie kesau puo lha 164. Mhakechüko thuthe 2, khuso 37 nunu 47. Pelelie kerieko, uko hau silie tse, u melou va pechü teilie di sie Pitor mu apostel kekreiko ki, Kezeko, hie bu kedipuo chülie morosuo ga? Kekreilamonyü phraprie kezhüu, nie mu nie nuonuo la, tsiu kepecie phi nu ketuoko pete la, siro Niepuu Ukepenuopfü puothuo kiepie puo kitsa shülieketa pete la rei zo. Süla puo die u neikelie khie dzülu pfülie, sidi sünhie mia 300 mese uko salie. Kepelemiako donu kelhouzho. Süki themiako u ngo phita, kekreilamonyü apostelkoe u ngoko mu zasiko kekra chüshü. Uko u vieko mu u nyarako zelie di puo mako se vor, uko donu tsopfhü kebako va philie. Siro Ukepenuopfü tshe mu themia pete mhodzü therhu rei pfü, tsiu Niepuu teisonhie kelakelieko bu uko salielie ba zota. Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. U zuonuoko la theja kecha tei hau balietuo, mu puotei hau nu u krü chükeba Noli Kerizhü Liezietsu, mu u krü chükeba Noli Khriepra Rutsa unie bu sie haki ha thalie sidi u zuonuoko sünu Niepuu piekelie chütuo we, nie pezie rei sielietuo mo. U zuonuoko pete, nieko pezie rei nieko ba nu sie thashü, sidi uko Pastor Reverend Doctor Rükuovilie bu nieko la kecha chüshütuo mo. Kiyalie di baketamia pete rei sie thalie di keze kepekrolie rüvi. Puo kekuo mu therhu sapie puo pfhenei chü, tsiu hasietsa hapfüe puo neituo, kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, sietsenu chükeshü n mhatho kezivi, n mhatho kevi, tsiu siro themia la vi, themia va pevikecü mhatho. Thie mia zuonuo kelhou geinu hieko bu n tsheliekevi, n mhatho keviko rükraliekevi, no themia khrie ngumezhieyakezha rükraliekevi, n mhatho kezha hako la kethezie pie n tsüya we. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, thie hie zuonuoko kelhou la kethezie pie n tsüya we. No japie mia zuonuo kelhou gei chüshü. Kekreilamonyü mia zuonuo thau no n thuo khakeshü la nu, mia zuonuo thau no n thuo chüpie themia kelhou nu chüshü. Mu sütuoi mia zuonuo bu no chükeshü khekisü chü di, u kikru se n zhapu chü di lhoukecü n medo. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, thie no ja phipie mia zuonuoko kelhou gei chü di, uko bu nu no chü mu rheipie themia tsükeshü kelhou hau nu lhou di, n zhapu chü, n kehou khruo, kikru se shierüzhüyakezha, mha hako peteko la kethezie pie n tsüya we. Noe Niepuu kekuo rei khapie, no khakeshü mhatho, therhu mhatho hau gei rei chüshü. Mia zuonuo bu kekuo ngukelie rübei zo monyü therhu rei ngulie. Mu khunhie puo, puo nei laketuo tei, puo ki vorketuo, no theja süsü rei pie puo tsüshü. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, thie Niepuu miazuonuo kekra lhou vorwate. Uko kelhou kezivi, uko kelhou keviko la rei kethezie pie n tsüya. Thie hieko haki kebako pete, miazuonuo kevipfü puo lhou vorkeshü thezako phrewe. Mu thie Niepuu miazuonuo chü di haki kethakhe, khunhie puo Niepuu uko thezako se di, u mhodzü u sietsa vorzhükecü süko sü n thezie latuo. No japie thie miazuonuo kechü kelhou hau nu chüshü di, thie miazuonuo zakie pfü di thakecü hako pete bu nu, n kepele nu lhou, n khrüprei nu lhou, n die ze nu lhou, mha keviu pfhü, kemesa kelhou pfhü, di Niepuu kelhou chü kesa pie n tsü, n thezie di u tei pevoketuo, ngukemezhie kekhruo pie thie miazuonuo chü ketha pete kelhou gei chüshükelie chücie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova, kekreilamonyü thie miazuonuo thau nu, miazuonuoko thashülie mota liro, lhoushülie mota liro, kepeleu pie Niepuu u kikru nu pelhoushülie mota liro, u nuonuo kelhou nu khashülie mota liro, thie hieko lhe nu kelhou vorkezhü phou Niepuu puo siedze kreitatuo. Mu no mha kezha puo pie miazuonuoko pese peleshü. Miazuonuoko bu Niepuu thiethie va pfhü pie kese meza pie u kikru ketsü rübei mo. Miazuonuo bu kezie kemenei meza pie u nuonuo u kikru ketsü rübei mo. Derei mha kezhathou tsemetha Niepuu kepele Jihova khrüprei, kedietho kemiatho kelhou lhou di, u nuonuo chathatuo kecü, u nuopfunuo chü kemezhütuo kecü, no Niepuu süsü pie uko bu ka gei chüshü. Kekhrie Niepuu mha kezha puo we, theza mhatho puo we. Derei n kekhruo se mo liro Niepuu mhatho kezha theza mhatho hako ngu reilie motaya, mu chü reilie si motaya. No ngumezhie di n kinu kevor theza mhasi pie, thie miazuonuoko kechü nu, uko pete melou nu chüshü di uko bu nu, Jihova dieu kepeleu pie thie uko kelhou nu Niepuu, uko bode chü di uko kelhou lhou, tsiu siro n zhapu chü u kikru seshürketuo, ngukemezhie kekhruo theza khashükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, thie miazuonuo kechü kelhou nu, hieko kijü nu lhoukecü ki sü ze di, ketsopfü, tsienya, kezie kere nu suorei kraphi ketho we. Derei Niepuu themia kelhoue haikecü se dzü ze kese vo zotuo kecü no pushü zo. Derei no kepelemiako bu thepfulie nu keshü, süsü pie thie miazuonuoko kelhou gei rei chücie. No uko mhidzü sü pesoshü, no uko nu tse tsatuokecüko rei Niepuu chü kekhe kesa lashü. Kethepfu ruopfü pie uko kelhou nu chüshü. Di uko bu n die nu pukeshü, hapfü khunhie puo puo nei latuo keshü süsü pfhü huo di, kepele kelhou, kepele phicha phiha di lhou volieketuo, u teisozha pevoketuo, ngukemezhie kekhruo pie uko tsüshükelie chücie. Miapuorei bu u süsü u dzüku lhouketha chüwa hie. Miapuorei bu u Niepuu u kepele nu thachü mekuta hie. Derei kepele kelhou se di, Niepuu thiethie kelhou, nousuo tsopfü pete mhokuolieyakezha kelhou lhou di, n zhapu chüketuo no ngukemezhie pie uko tsüshükelie chücie. Uko bu nu Jihova kinu kevor kenei nuneko huozhü zolie. Jihova kinu kevor kelhou kemesa kevi süko sü huozhü zolie. Kedietho kemiatho kelhou süko sü huozhü zolie. Kekreilamonyü no kekuo khapie uko gei keshü sü, themia nu chü kedishüyakezha, mia nuonuo nu chü kediwayakezha, mia nuopfunuo teshü kerei lalieyakezha mhasi kekuo pie uko tsükeshü la, a Niepuu uko bu süko sü se di n zhapu chücie. Uko bu süko sü se di u kikru secie. A Niepuu Apuo Jihova, thie miazuonuo teisozha tei hau nu, thie miazuonuoko kelhou la kethezie pie n tsü ba we. Hieko Niepuu mia pete shierei, mia nuonuo chü di lhou ru, mia nuonuo kechü peteko u krünuo kelhou la kethezie pie n tsü, u krünuo keviko la kethezie pie n tsü, u krünuoko kevi kelhou la nu u pezie di thie teisozha haha se di n rüsuo mu uko kelhou la Niepuu n thezie phalie lho ba we. No ngukemezhie kekhruopie uko yalie, uko ze balie. N medotuo liro rhei kecha theja rei pie uko kelhou ki chü, kevi kesorho theja rei pie uko kelhou ki chü, di uko bu nu Niepuu teicie kekra pie uko kelhou basa di n zhapu chü di tuo voketuo ngukemezhie pie uko kelhou gei chüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu thie n kehou n kinu menguyakezha süsü tsemetha n bu nu japie, mia zuonuoko kelhou gei chü di, mia zuonuoko bu n za chü kemeyiekelie, n zhapu chü ba n kedi chü kevor tsokecü we. N kehou theja haha bu rei u kelhou gei tuokelie chücie. Jisu hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Nieko pezie ba lirüvi. Hapie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Zhapu mhatho nu kekhrie se kebako deaconko. Pete keze sie thalie di ketse tsaliu chütuo khe. Bala lervi. Kepesikecü tei, puotei pie kehou nu kethupfü Enoli Kenei Hekhonuo Belho tsüshüya. Puo puoteiu se bata liro, ketse nu zhapu chüshüketuo, khriesarü kerükako bu khuo nunu zhapu chü lashütuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di nieko peteko kelhou lashüyawe. Eno Khotuo Associate Pastor mu puo kezemia kro puo sa di Lanlokso nu vo zapu chüte. Süsie tsiedo Eno Pheluopfhelie Kesiezie UBC kehou nu zapu chüte, nie kecha ki uko va rükra bacie. Cacü zha 5 nhie Enoli Mengunuo mu Eno Thejavizo Kire unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se di unie pesishüya, siro nie vor ba ro va puo nie pezie rei sie thashü di mechüu pengushücie. Hakia bate. Nie pezie. Bala lervi. Angami Mission Dielie mu Mana se la vor ba, süla nie pieyakezhako nie pezie rei nie za meho di chülie nu se pesishüya. Vorketuo zha kecha kehou zhü mission la chatuo, kecha kehou tei thevatie ba pengou. Vorketuo Niepuu zha du Eli Neingulanuo Khromo, Director ABNK, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor kerüsuo nu kepekrocie, nieko pezie. Niepuu die se kezashüketuo, eno Vipralhou Kesiezie deacon, tsie puotei pie kepethau tsüshüya. Thie, u zuonuoko teisozha. Süla, kenei se di, u kelakelieu Jisu Khrista za se, u zuonuoko pete kelhou phreshüyawe, Kepenuopfü bu ja phipie, u zuonuoko pete tsü phreshükelieu chücie. A ketho die puo phrüshü di uko Kepenuopfü die kro puo se di themia zuonuo, u zuonuo teisozha nu ha, uko Kepenuopfü die se di kepu keza votuowe. Themiau bu puo rübei keba vi molie, puo dzie sepfü puo chüpie puo khruohituo. Süla Ukepenuopfü Jihovae keze kesü se puo se vor themiau gei shü, ru puo zeta. Mu puo ze kezhü ki puoe themiau tie ru puo bielie di puo chüu chü kemalawa. Sidi puoe themiau tie ru se thenumiapfü puo chülie di puo ze themiau ki vor. Ukepenuopfü kijü hanu ha puo mhathoko chütei keshü sie, puo puothuo, puo rhei nunu themia puorei chükelie uko Ketholeshü nu ngulie. Mu Kepenuopfü mhachükelieko kijü hanu ha mhachükeshüko pete khapie puo chükeshü, puothuo puo rhei nunu chükeshü themia hauha pelewata. Themia haue Kepenuopfü chükeshü puo mhathoko, khunuoko, tezie nunu süko ze kepeza kepekro mu süko sü pfhe ba. Kepenuopfü Jihovae themiau meho ba di themiau kelhou nu mha puo chütei chütso shü moketa, mha puo ba moketa, süsü nguta. Süla Kepenuopfü themiau bu puo rübei keba vi mo kecü süsü puta. Süla Kepenuopfü a puo dzie sepfü puo, thenumiapfü puo chüpie puo kekhruohi chüshütuo di Kepenuopfü keze kesü se puo khapie themiau gei shü mu themiau ze kezhü teiki Kepenuopfü themiau tie ru geinu, puo tie ru puo, puo mo geinu puo tie ru puo bielie di sü pie thenumiapfü puo chülie. Sidi thenu sepfü ze vor di themiau tsüshü. Themiau puo kelhou nu puo rübei ba di Kepenuopfü puo dzie sepfü puo, puo pezapfü puo chülie di puo ze vor di puo tsükeshü teiki puo kelhou mha kekra rüdiketa nguta. Puo puo nei thorta, puo puo kenei pfü, melie peto se di Ukepenuopfü Jihova kethezie, kepezie die rei pu mecie. Ketholeshü dze thuyakezhamiako pukecü, thenu hapfü ha chükeshü Ukepenuopfü Jihova puothuo thenu hapfü chüshü, hauha liro divine creation. Mu süla Kepenuopfü Jihova thenu hapfü ha chükeshü hapfü ha kijü nu thenu kezivithopfü kecü süsü peleya. Mu thenu hapfü ha kijü nu Kepenuopfü Jihova puo chü puo rheikeshüpfü, thenu kezivitho hapfü ha, kezhomiako kekra thenu hapfü ha zivi ketshe geizo kekra rei süsü zoshükecü, sikecü dze rei nyiya. Thenu hapfü ha, themiau kelhou nu vorkelie ze nu, themiau we ze kepeza kepekroliekevi thenumiapfü puo ngulie. Puo kekhrie mu puo kekhruohi thenu hapfü a geinu ngulie. Puo ze kerüchükelie, puo kenei mu puo nou kemeko kezakelie thenu hapfü ha geinu ngulie. Kepenuopfü Jihovae themiau dzie se puo pezapfü puo chüshü, mu sidi thenu hapfü ze vor di themiau tsüshü. La Kepenuopfü themiau kekhruohi khakeshü thenu hapfü ha kekramia di nu liro the perfect gift. Khapie themia tsükeshü puo gift kevitho ükecü uko süsü pulie vi. Kepenuopfü haidi u zuo, a zuo khapie u tsükeshü hauha theja kevithopfü kecü süsü pulie vi we. Themiau, thenu hapfü ngukelie ki puo puo nei se di puo zelie, puo thenu hapfü ha khrielie, mu puo rüguolie. Kekreilamonyü themiaue thenu hapfü ha puo chü puo mo, puo ru geinu, puo chü geinu, puo se par di thenu hapfü chüliekecü süsü si. Mu süla puo thenu hapfü ngukeshü teiki, a chüko donu a chü zo, a ruko donu a ru zo. Mu sidi puo thenu hapfü ha zelie, mu thenu hapfü ha khrielie, mu thenu hapfü ha rüguolie. Kepenuopfü thenu hapfü ha chüshükecü, themiau tie ru, themiau melou kepenuotho teiki kinu, puo tie ru puo bielie. Mu sü pie thenupfü chüshü. Süla themiau melou kepenuothokecü la, themiau rei thenupfü ngukelie ki, thenupfü khrieta, ngupie puo neita, mu sidi puo zelie di puo rüguolie. Mu sü geinu themiau mu thenupfü unie kesekelie, kepeza kepekrokelie geinu, Ukepenuopfü Jihovae unie chü kesakeshü geinu, unie bu haidi kijü nu keze kimia nupfu chükelie kikru kerietho hauha pesieshü. Mu unie kepekrokelie hau geinu themia puo chütsikelie süsü chüshü. Unie kepekrokelie hauha unie bu chü mo nu rei keze chü puo chüta, ruopfü nu rei unie bu keze puo chüketa, Ukepenuopfü mhatho hauha chü sedeshü we. Uko thie uko kikru nu mehoshü liro kikru nu u zuopfü, mia zuo chü kebapfü, puo kelhou puo tha kikemhie shi uko tsiedo Ketholeshü Mhasi 4:31, 31 nu pukeshü kemhie di, kikru nu ha mia nupfunuoko zo shierei, mia nuonuoko zo shierei, mia zuopfü hauha puotei pete nu puo pele tsapfü baya, mha pete nu puo merü di lhou baya. Kikru zuopfü kikru nu mha pete rüguo mu meho baya. Kecükekrei shierei, kezie kemenei si shierei, kilie mhatho mhachüko zo shierei, kinu mhathoko zo shierei, mhako pete puo thuo meho rüguo pie kikru rüguo mu khruohi khoya baya. Mu sükemhie di kikru nu zuopfü, puo nupfu puo tho puo chü nu voketuoko nu rei, puo keseshü, puo rüguoshü, puo khruohishü, puo nuonuoko u tho u chü nu vo morokesuo, u leshüki nu vo morokesuo, hako ha pete kese meza mezhüshü di puo kikru pete meho rüguo khruohishüya. Uko u tho u chü nu vota liro, kiko chü kemesa, pfhemeneiko chü kemesa hako ha menei mhako kete kegu si zo tha di, u nupfu puo nuonuoko theva tie u kitiekinu la vor liro, tsa dzüle chüpie uko khrie khruohi kecü süko sü chü si zo tha di theva licha liza kemhieko rei chüpie puo kikru theke khruohi zo tha di, kezhü keze disease ha ketso, mia zuopfü mhatho hakoha chü di puo kikru rüguo se baya, süla puo kikru bu u nou rü, u nei kezevi mu kerüli se di kikru chü baya we. Süla mia nupfunuo kelhou nu puo kimia ha, puo kimia geinu puo kekhrie, puo kerüguo mu puo ze kepeza kepekro kelieu rübei mo di, puo kimiapfü nu puo kekhruohi kevithopfü, puo kelhou nu thenu kemeyiethopfü süsü chütaya. Mu sükemhie di mia nuonuoko la liro, puo pfo ki medzü kemo kekhrie, puotei peteko nu kekhrie, puo nou sünu zie nyi di puo nuonuoko thekekhruohi, u kechükenyü teiko nu rei, uko thekekhruohi, uko kepethapfü chü, kepele kelhou, kelhou zhorüli kevi hako nu, uko petha khruohi di u bu nuo kevi chülie morokesuo. Kikru nu kepfhesilie mo bata zo shierei, kikru bu kepfhesi lakelie mhatho hako chü mu sidi puo kikru hauha rüguo se baya. Süla mia nuonuoko la liro uko pfopfü we nu uko la kijü peteu sü uko pfo, uko pfoe nu uko la mha pete uko tsopfü hakoha, uko khruohi khoya shüyakezha, uko zuopfü sü uko la kijüu kemhie zo. Dievi puo mhakesimia pukecü, Kepenuopfüe nu thechü peteko nu ba di themiako meho tsi tsolie kenjü, mia nuonuoko, mia nupfunuoko meho tsi tsolie kenjü kecü la, Kepenuopfüe mia zuopfü chüshü shie kecü mhakesimia die hakecü puorei puya. Mu süla mia zuopfü kelhoue kikru la, kikru pete mia zuopfü le di mecü nu ba di sü geinu kikrue kekhe kerhepfü ba mu kepero kecü süsü chü baya. Mu haidi mia zuopfü kikru mecü nu ba di kikru peta bayakezha uko süsü ngulie. Mia zuopfü ba mota liro kikru rürhotaya, kikru tecütaya. Mu süla kikru nu zuopfü nu kikru pete tesükemapfü baya, süla kikru mia zuopfü ha thede puo kikru la meyie we. Süla Ukepenuopfü ha thede puo mia zuopfü thau chü kemeyie pie kikru sükecü kemhie di, Ukepenuopfü mhatho hakoha kekreikecüko meho vo liro, Ukepenuopfü mhatho chüpie themia tsükeshü mha peteko donu zo shierei, kikru zuopfü chükeshü mhatho hau ki u kenei kezivi ba sa mokecü uko kehoupuorei süsü pulie vi we. Thie themia kelhou nu mia zuonuoko zo shierei u tha kekreikecü ngulieya. Kikru huo nu mia zuonuoko puo nupfu rei, puo nuonuoko rei, puo khrie, puo ngumezhie mu puo rüguo se bayakezha mia zuonuo haikecü kro puo baya. Mia zuonuo kro puo puo nupfu shierei, puo nuonuoko shierei, puo khrielie mo, puo khruohilie mo, puo rüguolie mo sidi puo bu kemenga puo dzüzi phikecü zuo kro puorei baya. Thie mia zuonuo huo u nupfunuo u mhodzü kesia kejü chüta sidi, miapuorei kitiekinu puo khruohilieketuo, puo tsopfü mezhie, puo nou suo hakoha rei rünyülieketuo, puo khruohilieketuo, morei puo nuonuo puo kekhruohi rei dzü tsopfü di, thenumia kro puo thenu tsopfü phikecü, u pie mesi re phikecü rei nyi we. Kepenuopfü nu mia puonuoko mu mia nuonuoko bu, mia nupfunuoko bu u kimia khriepie puo thuo puo kekhrie mhieliecie kecü süsü pushü. Puotsa nu mia nupfunuoko puo kimia khriepie puo kekhrie mhielie mota sü puo puo thuo puo khrieliekemo kemhie. Süla mia puo mia nupfunuoko u thuo kide puo u khrieya shi, u thuo kide puo u ngupie u neiya shi, u bu sü thede puo kekhrie sü pie u kimia nuoko khrielie nu kezhü ketho die, ketho leshü uko ki sü puya we. Mia nuonuoko bu mia zuonuoko khrielie nu sü. Mia nuonuoko bu mia zuonuoko die zelie nu sü, mia nuonuoko bu mia zuonuoko pfhe rünyülie nu sü we. Thie mia zuonuo kekra, u nupfu nuo shierei u nuonuo rei u khrielie mo di u bu mha kekra u nou tsopfhü, u dzüzi u dzüku kecü tuoya. Adam we puo kimia, Kepenuopfü Jihova puotei ru geinu, puotei ru puo bielie di, thenumiapfü puo chülie di, puo ze vor, puo tsükeshü teiki, thenu süpfü ngupie, puo nei se di puo zelie, puo khapie puo kimia chülie, puo kimia khrielie, mu puo kimia rüguokelie kemhie di. Thieko, thepfumiako, mia nupfunuoko, u kimia nuokoe, u melou kinu ba siyakezha la, u kekriethokecü la, uko bu rei, u kimia nuoko khriekelie, uko rüguokelie, süsü mia nupfunuoko mese we. Derei thie, mia nupfunuo huo, puo kimia khrielie mota, mo sidi puo kimia bu, puo nou tsopfhü, puo dzüku, puo dzüzi phikecü lhoutuoya. Mu siketa mia nupfunuo süko sü, therhu pfülie kesü mia nupfunuoko mota zo. Mia nupfunuoko u kimia khrielie moketa shie miapuorei puo tshekecü, puo se themia kevikecü süsü pu motaya zo. La thie mia nupfunuoko, u kimia nuoko khrieliecie. No n kimia khrielie lho liro, n kimia khruohilie lho liro no kedipuo la di, n kimia lie di puo ze vor di puo bu n ze lhou di, puotei peteko nu, puo nou suo, puo nou kemezhie, puo dzüzekecü chütuo ga, no sü chükecü mese mo. Mia nupfunuoko, u kimia nuo khrielie mota ro, puo kimia pfü, puo kenei zieu, puo kenyüu, puo geinu dzü votaya sidi, puo dzüzi, puo dzüku kecü zie süsü pfütuotaya. Pekhre, puo nou kesuo mhidzü süko sü pekrutuotaya. Puothuo puo kikru nu, puo nupfu puo nuonuo ze ba zo shierei, puo bakemo kemhie, puo sa phrükemo kemhie, sidi puo bu puo dzüzi puo dzüku bataya we. Süla leshü kethu author, author kemeyiethopfü puo Barrie Davenport tsüpfü puo die hakecü puo pushü. There is nothing lonelier than being in a marriage, feeling unseen by your husband. You feel like a ghost in your own home. Thenumiapfü puo, kisükiya chü kikru puo nu vo di puo nupfue puo khrielie mota di, puo ba rei bakemo kemhie, puo ngu rei puo ngukemo kemhie, hauha ki thedzü kezi, u dzüzi u dzükukecü, hau ki mha kere shikecü, hau zie ba sa mo le kecü shikecü puo pushü. Ketholeshü, uko bu Samimiapfüko hakoha, tsopfhü mezhieko, uko pie kemesi kereko, uko nu zieko süko sü si di, uko va rükralie nu sü, uko khruohilie nu sü, uko ngumezhielie nu sü we, sidi, nieko sa themia chü ba zo shierei, Kepenuopfü Jihova n khrie ba zo we, themia n kekhrie ba zo we kecü uko bu sa themiamia hapfü hako zo shierei, khrie khruohilie nu sü di, Ketholeshü uko ki pushü we. Uko thie, uko donu, therhuosuo di, u nupfunuo ba mota di sa themia chü di, kemezhie kemenga u nou tsopfhü, u nou kemezhie kebako khruohi, khoya kekhrie mhatho, haha rei khapie uko khrie keshü mhatho chü phreshü khe. Thie thepfumia kelhou nu mha hakecü kropuo ngulieya. Thepfumia kropuo, mia nupfunuo kropuo, u kimia nuo kecü kekrie mha pete cha kese phre pie ba zo shierei, puo kimia bu kapie puo tsüshüko mo shie, ka rei tsülie shi mo. Tsütuo zo shierei, puo cha mezhie mu tsülie shiko mo shikecü chüya. Mo sidi puo kimia bu mha pete chashü keseshü, puo khu puo hie, süko sü kashü, keseshü sidi puo nupfu u kimia nuo mha peteko nu, u kimia nuo merü di kecü kekrie, hako rei puo kimia bu puo khokai, hiesako ha chüshülie mo liro, mha tsülie shi mo, krielie shi mokecü, tei shikecü neiya, ha thede puo, puo kimia, mia kimia nuoko, mia nupfu nuoko khrieshüyakezha, uko mia nupfu nuoko, uko kimia nuoko, u kekhrie süko sü rükra kesa la sa khe. Thepfumia kekra rei mehü phi di lhoutuoya. Mha puo chütuo shie, mha puo khrütuo shierei, mha ki puo votuo shierei, mehü phi di puo kimia rei ketso sa nyü mo di, mha kekra chü votaya, mu sidi chü vo di mha kekra chü kekrüwa di puo kelhou nu tsopfhüketa, puo zie jüketa, morei kemezhieketa, puo zie kejü tei shikecü ze keseya. Thepfumiako, uko mha petsa pepikecüko nu, u tho u chüko nu, no mha puo chü nyü ba rei, mha puo chütuo tha zo shierei, n kimia ketso sa nyücie. N kimia pfhe rünyücie sidi, a sü chü nyü ba le, a sü chü ro puo tuotuo mo lha. A sünu vo nyü ba le, a sünu vo ro puo tuotuo mo lha. A sü ze kepeza kepekro nu ze ba le, sü ze mhachü nyü ba le, sü puo tuotuo mo lha. N kimia pfhe rünyü di, n kimia, n tahi tarhokeshü, no sü pfhe rünyü di, mha pepiliecie, silo kikru nu, thenu kerü, keze kevi, nune, kenei süsü balieya we. Thie, mia nupfu nuo kekra, u kimia nuo u mhodzü kesia kejü chüketa shie, ba pechalie motakezha, puo kimia siaketa shie, puorei puo kimia huokecü kemhie di kesia kejü chü mhatayakezha, thepfumia kelhou gei hauha kra phi. Derei, thenumia kekra, u nupfu nuo theruosuo di u mhodzü kesia kejü chüta zo shierei, puo nupfu nuo tuo mota zo shierei, puo rhie puo hie chü di kekhrie ketho se di puo nuonuo puo kikru rüguolieya. Sidi puo nuonuo puo kikru süko sü rüguo khruohishü di uko bu shie di u tho chü, hako ha rei chü pevi phikelie. Thenumia kekra, mia zuonuo kekra, thepfumia ki uko zha vi sekukecü, uko thuo uko donu rei, mia zuonuo kevi kekra süsü nguwe, uko donu themia, mia zuonuo kevi kekra hakecü bawe. Süla uko mhapuo lekelie, thenumia, the inner strength in the mother. Mia zuonuoko u nou, the inner strength, uko nou keba kekuo süwe, thepfumia ki kuokuokecü süsü rei lelieyawe. Uko cie, ketholeshü nu, thenumia kelhou kro puo dze mhatsa puo kenie kepu keza sa sashünyü. Kerieu liro Eve, Adam kimia, Ukepenuopfü Jihova puo chüshü keriethopfü. Uko puo dze kepulie kelie kemhie di Eve ha kijü nu thenu kezivi thopfü. Puo lhe puo lhou vi tsi vi tsokecüpfü puo. Derei Eve kelhou nu rei mehoshükecü, puorei puo ketha chü kro puo bakecü süsü ngulie. Khunhie puo Satan tinhue vor di Eve ze kerüchü. Mu Eve ketso di, Kepenuopfü Jihova n nupfu nie bu tezie nu nha si huo tsüsuokecü nie ki pu me di Eve ketso. Eve we mhale pesu mo di, Kepenuopfü Jihova hienie bu tezie nu nha si kehoupuorei tsü mu krielie vikecü süsü pushü di tezie mecuo nu kebau nha si we tsü mu krie suo, süsü tsüsuokecü pulie. Sü tsükecü sie hienie siata petuo zotuo di sü pulie di tinhü ki pushü. Tinhü we thenupfü puo kepekhreu, Ukepenuopfü Jihova unie bu chü hie nu keshüu khapie tinhü ki pukeshü ki, tinhü we thenupfü die süsü silie di, thenupfü kedo se teta. Mu sidi, Kepenuopfü Jihova pu bakecü süsü ketho mo. Nhasi hauha tsüliro, nie mhasilietuo. Nhasi hau tsülie liro, Kepenuopfü Jihova kemhie di, nie rei mhasi partatuo, mha kevi kesuo, si kekreilietatuo. Eve Satan, tinhü puo ki pukeshü, sü pfhe rünyülie di nhasiu mehoshü. Ngu pezie vi thorta, nhasiu tsü vi thor zo thenchieta. Puo mhi kemehou, puo mhi nu keziviu, nhasiu ngu pezie vita, tsüshünyüta, mhasilieketuo süsü mehouta. Kepenuopfü Jihova kemhie di mhasilietuo kecü süsü, Kepenuopfü Jihova ze ketoutaketuo süsü, kemehou süsü puo gei vorta sidi, nhasiu tsülie. Pie puo nupfu rei ze keza tsülie sidi Ukepenuopfü nei kemo chüwa di, kephouma hauha krawa sidi Kepenuopfü Jihova bu tezie nunu unie huwa. Uko Eve kelhou geinu mia zuonuoko mhapuo sikelie uko kepetha, mhapuo siliekelie ro, no n kelhou nu n kepekhre hau khapie themia puotou kemomia, vi kemomia ze keza hiecie. No n kepekhre hau khapie themia puotou kemo, vi kemomia ze kezashüliro, themia sükoe n kepekhre sikelie hau se di n kelhou nu n bie kevüshütuo, n tha chü pesuoshütuo, n bu kemezhielietuo. Süsie uko hau nunu mhatsa puo si sakelie, kijü nu ha themia Eve puorhei rei vi, puorhei kezivi thopfü kecü la kijü nu mha kisükinyi, suna raka, kecü kekrie, kezie kemenei, mha kezivi süko sü kemehou süsü puo gei vorta. Thepfumia gei zo, de thenumia, mha kemephrie kemeli, rütso nie, kisükinyi mha kemhieko ha mehou pekrataya. Hako ha mehouketa geinu, Kepenuopfü Jihova khrüprei kepele puo die ze sünu sü balie mo di, hako ha mehouketa geinu, u kelhou nu kekrüwayakezha, Eve kelhou geinu ngulie we. Kepenuopfü Jihova die ze bakelie süsü meyiekuo we. Uko miapfü puo kelhou meho la sasü kenu liro, Ruth pfü kelhou. Ruth hapfü liro Moab miapfü puo. Puotei puo nu Jerusalem nu Israelmia kijü nu pekrieta süla Israelmiapfü puo, Naomi tsüpfü puo, puo nupfu mu puo nuo thepfumia kenie ze di uko Moabmia kijü nu vo di lhoutuota. Süteiki puo nuonie thepfunie bu Moabmiapfü lie phrelie. Mu situo di puo nupfu rei sünunu siata, puo nuonie thepfunie rei sia phreta. Mu sidi Naomi hapfü mu puo miapfü, puo nuonie kimianie rübei, uko rübei zota. Puoteiu pekrieu tsiketa sie, Naomi-e puo rüna nu la vortatuota. Süla Naomi nu puo nuonie kimianie Ruth mu puo nuo kekreiu kimianie bu, u krünuo ki la vota nu ta, u ramia ki la vota nu ta, puo siemedzi hie nu di puo ki puta. Kekreipfü lata di Ruth we puo nupfu kimia, nuo zuopfü Naomi, puo zuo chüketa hapfü ha khashü meta, sidi puoe nu, a mhakipuorei n khashülie lho. No kirapuo vo tuo shi a süra votuo. N themia khapie a themia chütuo. N Kepenuopfü pie a Kepenuopfü chütuo. No kirapuo nu siatuo shi, a sünunu siatuo. Sidi puo ze kesi di vorta. Mu si vor di Ruth thenu hapfü thenu petsü kedietho kemiatho pfü puo. Puo nupfu kesia kejü chüta zo shierei, puo kiya chüketau, puo sü puo kelhou hau pete khapie, puo kiya chüketa, süsü kikru süsü tsüwaketa la, puo zuopfü siemedzi vor di süpfü theke bata, süpfü khrie khruohita, thenu kevi pfü puo chüta themia pete puo tsheta. Kenuotsa puoe thenu kepetsü kedietho kemiatho pfü puo kecü la Kepenuopfü ja se di Naomi seyiemia puo, Boaz kecü themia mha kenyimia puo bu, Ruth hapfü ha lie lalie. Mu sidi Ruth hapfü ha yie geinu Ruth mu Boaz unie nuo Obed hauha penuolie. Mu Obed unie nuo hauha liro Jese hauha penuolie. Mu Jese hau liro Israelmia kedi kemeyiethou David penuolie. Thenu kepetsü kedietho kemiatho hapfü ha geinu Israelmia kedi kemeyietho hauha penuolie. Mu sizo shür di puo yieu geinu Jisu Khrista rei penuokelie. Uko thedze süsü silie. Uko hau geinu kepetha die sikelie. Miapfü puo liro puo kisükiya chü vorta liro, puo nupfu ki vorta liro, puo nupfu kikru ze di puo keperotaya, puo nupfu pfo khapie puo pfo chüta, puo nupfu nuopfuo pie puo pfuo chütaya. Mu sidi Ruth hapfü nu vor di Naomi hapfü khapie puo pfo ketho chülie. Hapfü khrie ketho chüta, hapfü rhuta, hapfü khruohita. Mu sidi puo kelhou nu, puo kiya hauha dietho, miatho pie kesiakecü, puo nupfu thuo sü chütau shierei, puo dietho miatho, puo kiya nu puo kelhou pete khashü di, puo khapie puo in-laws, puo mother-in-law rei ze kezevikelie hauha ngulie. Thie kikru kekra, u nuonuo thepfumia, u kisükiya chülie, u kimia nuo ze vor, puo mother-in-law, puo pfo, puo nupfu pfo mu puo nuo kimia kezeviliekemo, mu sidi kikru nu tsienya seketa kikru rüli moketa hakecü nyi phi. Mu thie, themia kekra, u kisükiya chülie zo shierei, khriesarümia kekra, u kisükiya chülie zo shierei, mha puo u nei mota mu kekho keva mhawa. Thekhrü kenie kese puo lhoushü di u nei mota mu kekho keva mhawa. Teicie puo kenie kese lhoushü mu u nei mota mu kekho keva mhawa. Ruth, hapfüe puotei kerietho, kesia, kikru nu vorta shierei puo kikru puo kiya hau se, dietho miatho zo tha di, puo theja hauha, puo kelhou nu theja süsü, puo geinu theja kezha hakoha ngulie we. Uko miapfü puo dze sa mhoshü kenyü liro, uko Tsapiko leshü 5:28-30 teiki, Sisera ükecü pfopfü puo dze ngulie, puo za ngulie mo di Sisera ükecü pfü puo, sü nuopfo dze ngulie. Sisera hau liro Kanaanmia kediu Jabin hauha khro puo chüpa hi kezha, uko kezhatho shi. Mu Sisera hau liro puo khro, puo gura gari 900 baya mu puoe terhü mia vi themia kemeyiethomia puo. Va puo Sisera hau puo chüpa hiko ze vo di, puo rüpfhünuoko ze vo di Kishon rükhie Israelmiako ze chüterhü chü, di sünu sü Israelmiako bu puo chüpa hiko pete dukhriwata. Sisera talie, rüya chü nunu talie. Sidi puoe pephi nunu ta zo vor di Kenite miapfü puo, Jael ükecüpfü puo pfheki nu ta vor di sünu sü rüsüta. Puo terhü nunu ta vorkecü sü puo nie thor tuota, mezhie thor tuota mu terhü thorta. Jael pfü ki dzücha, thenu hapfü nu mithu nu dzü shüpie puo tsüshü di puo bu krielie, mezhie thor tuoketa la zeta. Puo ze pesücüketa ki, Jael hapfüe puo pfheki sizie puo chülie di khapie Sisera nieti ze di puo ze khriwa. Mu hateiki vo di Sisera nuo rüna nu puo pfopfü Sisera puo nuou la kevor pfhe ba. Puo nu puo nuou vor menuoketa sü, puorei puo nu mha puo michie bata, puo nu kemezhie bata, sidi puoe nu khirki nunu puo nuou Sisera la kevor pfhe di, kiüdi a nuou gura gariko tsiezhü vor menuota mo? Kiüdi tsiezhü a nuou mu puo gura gariko ta vorkecü pfhe si mota mu, kidi uko menuo tuota mo di kherki nunu puo nuo kevor pfhe di, puoe nu kepekrü puo nu kemezhie di puo nuo kevor pfhe ba shie. Puorei puo melou nu mhapuo kekrüketa le pesuo mu michie bata. Derei puoe puo nuo la vor zotuo nhie kecü süsü pfhemerü kelho ba. Puo nuo Siserae rei terhü nu voketa mhodzü puo pfo ki, a pfo, a terhü nu vo di, a mhavakelieko se di, a zie la vortatuo mu mha kevi se vor di n tsüshütuo. Sisera rei puo pfo nu thupeluo di hako ha pushü di terhü nu vota mecie, derei Siserae la vor mota. Süla Sisera nuopfo pfü keze miako thenumiako puo nu thupeluo di, n nuo Sisera mu puo chüpahieko terhü nu mhavakelieko, mha kekra valieketa la uko keza bata mecie le, mu uko mhavakelieko donu pfhe puo lo kevithopfü, pfhe kezivithopfü, puo khu thu rüda zokecü, süsü kedalie di pie n nuo Sisera bu puo vo gei, puo ketsoketuo la, süko sü keza di uko vor menuo tuota mecie le di, ukoe nu Sisera nuopfo nu thupeluo ba. Derei Sisera terhü nunu siata di puo vor mota. Seyie kehoupuo zo shierei, miapfo, miazuo, u nuonuo kekhrie ha thede puo. Sisera nuopfoe nu puo nuo siata di puo nuo la vor zotuo nhie di teizeiza pete kherki nunu puo nuo kevor meho ba. Puo nuo gura gari se la vorketuo pfhe süsü rünyü ba, derei puo nuo teizeiza sünu sü vorlie mota. Thie, miazuonuo kekra, u nuonuo kitiekinu vorlie moketa la, teizeiza pete, u nousuo u mhidzü pekru di, u nuonuo la kevor süsü pfhe ba. Miazuonuo, u nuonuo, u die ze mota shierei, rühou tuota zo shierei, miazuonuo kekhrie ha thede puo. U nuonuo khrie we kecü uko Sisera nuopfo pfü kelhou geinu silie we. Uko miapfü puo dze kepu sasashü nyü, Jezebel. Thenu hapfü ha liro Baal rüsuoyakezha Sidonmia kediu Ethbaal yakecü kediu nuopfü shi. Puo pfüe puo penhüpie Israelmia kediu Ahaz ki penyishü. Mu puo nhü vorketa teiki Jezreel hapfü nu Baal rüsuoyakezha rhu zievomia kekra ze di puo kediu ki nyi vorta. Thenu hapfü vorkelie sie Israelmia zievomiako tepie dukhri. Siro Israelmia siedzekesi themia kemeyieu Elija zo shierei dukhriwatuo di puo pfhüta la Elija bu rei michie di ta rüsü phi. Kediu Ahaz we puo kimia hapfü ha bu puo kebokewa la mu puo kimia hapfü ha die zeketa la kenuotsa Baal terhuo merhei hau rheipie Kepenuopfü rüsuokiu ze keduowata mu sidi Israelmiako sütapie Israelmiako bu rei Baal terhuo hauha rüsuota si. Kediue, Ahaz kediue puo kedi kepenuoki Naboth cü puo khubelie vi sekecü puo ba, sü khubelie mehouta, sü ki cha di süe khapie puo tsüshü meta. Jezreel pfü nu thedze hau silie di thedo kesuo se puo rhüshü di mia bu Naboth hauha keciepie sü vakhriwa mu sidi Naboth siaketa sie sü liu, khubelieu khapie puo nuopfü Ahaz tsüwa si. Derei kenuotsa Israelmia kedi Jehu kecü sier di kedi chülie. Mu kedi chükelie sie puoe Jerusalem nu vor, Jerusalem nu lerkecü teiki Jezreel pfü nu ki peso geinu Jehu mu puo chüpahiko meho tha shi di Jehu rüchü di, nieko keze kevi nunu vorzhü zo mo di Jehu ketso. Süla Jehue tuo sie di puo meho di, nieko suomia a kitsatie si, nieko thenu tsüpfü chü kelhoupie kijü shüwacie di pushü. Süteiki eunuchmia kenie, Jezreel kedi hapfü ha telie di puo chü kelhoupie kijü shüshü, di puo bu tecü rei kijü nu puo kese khriwa. Puo zieko vo di sozako rei dawaketa ngulie, mu sükemhie di tepfüko bu vor di puo zie meyo tsü mu puo mo rei rha tsülieta si. Derei kediue, puorei kedimia nuopfü puo ze ru, therhu nunu puo khrüwacie di puo themiako ketseshü, mu themiako puo pfhü vorkecü teiki, puo tsütso ru, puo phi mu puo dzie puo sie, puo mo kekreiko yopuorei ngulie mota. Haidi, thenu kesuopfü geinu, seyieu rei kephouma nu vota, mu seyieu rei kepeka nu votayakezha, Jezreelpfü geinu ngulie we, mu puo thela nu puorei keka nu votayakezha süsü ngulie. Uko miapfü puo dze sa kepu sashü kenyü liro Hana. Hana hapfü liro Samuel zuopfü. Elkana cü puo puo kimia kenie nyi, mu puo kimiapfü puo liro Hana. Hapfü liro puo nuodzü, süla puoe puo nou suo se tuoya. Va puo, uko puo nupfu ze Shilo nu kho di Kepenuopfü Jihova kiu nu rüsuo chü, kecha chütuo kho tsü teiki Hana hapfü kho di, Kepenuopfü Jihova rüsuo kiu nunu kecha chü, puo nou suo di, kra di, puo nou nu kra di Kepenuopfü Jihova ki, Kepenuopfü bu puo nuo thepfunuomia puo pie puo tsü nu di cha. Mu puoe pukecü, no a nuo thepfunuomia puo pie a tsü liro a puo khalapie n tsüwa di puo bu kecha chie n lie chütuotatuo le di puoe puo die hau khapie Kepenuopfü Jihova ki pushü. Kepenuopfü Jihovae puo pfhe rünyülie di puo kecha kelashü di puo bu puo nuo thepfunuomia puo nyilie. Mu sidi, Hanae nu puo nuo hayo ha ngukelie sie Samuel, ngukelie sie puo theke zo ba di teicie kenie sie puo ze kho di Jihova rüsuokiu nu phichükezhau zievou Eli tsüwa mu sidi Samuel bu kenuotsa sier di Israelmia zievo kemeyietho puo süsü chülie. Hana hapfü ha kepele geinu Jihovae japie puo tsü lashü, sidi puo bu kenuotsa puo nuonuo thepfumia se mu thenu kenie ngu lalie si. Uko hanunu mha puo sikelie. No dietho pie Ukepenuopfü tsüshü liro Kepenuopfüe puo theja sü va die pengou sü, va die pengou mu sükezie rei ja lapie u tsüshüyakezha. Hanapfü kedietho, kemiatho mu puo kepele kecha geinu uko hauha ngulie we. Thelau liro uko Estherpfü kedi hapfü ha dze rei rünyü, mha puo kepu sasa sünyü. Esther thenu hapfü liro Judamia, puoe puo pfo puo pfuo rei siata, puoe merünuomia yopuo chü di lhoushü, puo nieu Mordekai bu puo thekeshü shie. Esther we puo nhicu medzü mene nunu nuo kepetsü, nuo kevi, nuo kedietho kemiatho, nuopfü puo chü di sier di rükezivi sepfü puo chülie. Hateiki Persiamia kediu Ahasuerus we puo kimia kedipfü puo nei kemo chüwata, süla puo kimia süpfü sü khawata sidi, süpfü sünu kedi kezivipfü puo pfhü, mu si vor di Esther ngulie di Esther bu puo kimia kedipfü süsü chüta si. Hateiki Judamia ngumvüdo puo kediu Ahasuerus khro kezha chütuoya mu puo za liro Haman. Themia hau thedo kesuo se puo rhüshü di Judamiako pete pekawaketuo thedo puo rhüpie kediu tsüshü di kediu bu thezo khashüwa. Mu sidi Haman we Esther rei mu Judamiako pete rei dukhriwaketuo thedo hauha rükeba teiki Esther mu puo nieu Mordekai unie thejau silie di kikemhie di Judamia seyieu kelalietuo shi süko sü mha kepu kerüchü vor. Sidi Esther pfü bu kediu mhodzü nu vo di puo seyieu kelaketuo rhülie. Hateiki Persiamia zo rüsekecü puo liro kediu we mia puo kieshü zo kemo sie, mia puo kedi kinu vo di kediu mhodzü nu lekecü sie, puo pesiewaliekevi thezo rüsekecü puo nyi. Mu hateiki kediu we Estherpfü bu puo kinu vo nu zo puo kie mo. Derei puo themiako kelalieketuo la, puo thuo kesia ze kesetalie vi zo shierei, puo nieu Mordekai mu Esther unie rhükelie kemhie di, Estherpfü kediu mhodzü nu vo. Kediu we Estherpfü ngukeshü teiki puo nei seta. Mu sidi Estherpfü zelie, puo kedi theu hashü di puo zelie sidi, mha kehoupuorei n keneiu chaliecie, a kedi ketuo puo cha zo shierei a sü pie n tsüwatuo le di Estherpfü ki puta. Esther we Haman thedo kesuo rhüshü di puo rei mu puo seyieu Judamiako rei pekawaketuo pie kediu ki pushü. Kediu we sü silie di puo nei mo seta sidi Haman tepie guwa. Mu sidi Judamiako kelalie. Mu hau geinu Judamiako teicie kepra, uko Kepenuopfü uko kelakeshü la uko kenei Purim kecü thenyi puo nyiya mu Purim hauha liro uko Adar khrü zha 14 mu zha 15 nhie Israelmiako Judamiakoe thenyi hau nyiya shi. Hanhie uko kenei te pevo, kecükekrieko chü, mha pie kecükeza, mha methupie kejümiako khruohi kecü süsü chüya mu Purim hauha liro Haman-e Judamiako dukhriaketuo la, chithi kheli chükecü keciya puo kelhoushü ketoushü di, puo rütuo vo di teisozha kenie puo partuo shi sünhie Judamiako dukhriwaketuo chithi kheli ciyo, se sü se Purim siya si. Mu sü medzi di sünunu Haman-e teisozha chiekelie hanie ha Judamiako dukhriatuo ba derei, Kepenuopfü Jihova mha puo mharhüshüko sü pete bie ketho chüwa di, puo bu Judamiako peka monyü, Judamiako bu puo pekakewa. Kepenuopfü ngumvümiako süsü penyüwa di Judamiako bu kuokelie mhatho süsü chüshü la, uko sü kerükra nu Purim thenyi hauha thie ketso süsü chü vor shi. Süla uko Estherpfü kedi geinu, kedipfü geinu sikelie thenu, kedietho kemiatho, lhou kemengakecü yo zo shierei, kejü ketsopfü zo shierei, Kepenuopfü khrüprei kepele nunu lhou shierkecü shie, Kepenuopfü puo kelhou geinu puo chü kerükrieshüya, kemengaketuo zo shierei puo chü kerükrieshüya, puo chü pezashüya, mu puo kelhou geinu theja kezha hau se vor di, puo seyieu rei rhakelie, puo seyieu rei kelakelie, puo seyieu bu theja kezha ngukelie sikecü rei ngulieyakezha Estherpfü kelhou geinu ngulie we. Uko tsiedo Ketholeshü nunu thenumia kekra miazuonuo kekra dze kehakoha kepushüte. Uko sikelie kemhie di, kepele zuo kekhrie kenei zuopfü geinu theja, kikru nu rei, puo rünau nu rei, puo seyieu nu rei vorlieya. Mu sütuoi di miazuonuo vi kemopfü geinu kephouma kepeka hau rei, puo kikru nu rei, puo seyieu rei, gei rei vortayakezha süsü silie we. Thie kijü mehoshü liro kijü nu, themia uko tsie lhoukeba kijü hauha mehoshükecü, themia mha kesuo kechü, themia kephouma kechü, michie mu u kerheikecü rei jütazhie. Thie themia kengukemetsü, keze kesuo, keperhie kepetsü mu nupfhü nu yie hauha rethorshüte. Thie mha kesuo hakoha kikru nunu par bate me? Thie miapuo miazuonuoko u kikru se Kepenuopfü kepele nu lhoulie si mo bate me? Kepenuopfü bu miazuonuoko, miapuonuoko khroshü di uko khuja geinu, uko nuonuoko, u kikru se di, Ukepenuopfü ki, u khuja geinu kecha chülie, mevolie, sidi Kepenuopfü kekhrie hauha bu u kikru nu, u rüna, u seyie hanu ha la vorkelie süsü chülie thienyü. Paul-e Timothi ki leshü thushükecü, Timothi-e sier di themia kepele kevimia puo, puo kepeleu se di lhou pevi seketuo süsü pushü mu Timothi ki pushükecü, no n kepele hauha mitu petupieketuo hau, n kepele hauha n zuopfü khapie n tsü, mu n zuopfü, Ewonomi, n zuopfü nu, Ewoniki we khapie n tsü, mu n zuopfü nu n tsapfü ki, Lowi ki kepele hauha ngu lalie. Thie hakemhie di kepele hauha, kepele tsapfü keyiepie puo nuopfü tsüshü, Puo nuopfü nu keyie la pie puo nuou tsü lashü mu haidi kepele hau se di themia bu nu theja ngukelie, theja pfhükelie mu zapu kevi süsü chükelie chüwe. Kepenuopfü bu thie japie mia zuonuoko, mia tsanuoko tsüshü sidi, uko kepele hau, kepelemia tuo hau petupie, uko nuonuoko, uko tsunuoko tsüshü di, kepele hauha keyie pie thephou kekreikecüko ki tsüshü di themia bu lhourü lakelie, u nei lakelie, kezevi lakelie theja hau bu uko kelhou, uko rüna uko seyie nu vorkelie süsü chü phrelie thienyü. Kepenuopfü bu tsü geinu japie mia zuonuoko pete chü phreshükelie chülie thienyü. Kepethau pezie we, uko keze tsali puo kelipie Kepenuopfü tshelalienyü, puotei pie tsali nu uko tashü keba nie tsüshüya. Tsali khu 308. Tsali khu 308. Kehoupuorei Kepenuopfü kerüsuo nu vor kekrotho di, huoniehuo chü kethepfukeshü mu Niepuu zhapu nu kerekelie la nieko pezie. Hatho pie nie peleshü di zhapu chükeshü pete pezie. Sier haki ha tha, ki ketsoshü, mia rheiko rheishü, puorhi kekreicü nunu zhapu mhatho bu khriekedi la nie pete pezie we. Uko thela nu mechü kecha chülie nyü. Miazuonuoko nie Niepuu thezieshü, Niepuu ki kekhro cha salie. Uko kekreiko u zuonuo la Niepuu thezieshü, kikru hanu kikru zuopfü ba moketa rei nyite, sirei haikecü tei nu, Kepenuopfü theja nu, kekreimia puo bu, kikru puo lievi, puo tsapfü lievi, puo puotsau lievi, kikru nu phichüu lievi, kikru nu phichüpfü lievi, miapfü puo morei mia puo bu nu, kikru zuopfü pie pfü di nu, kikru meza zhü we, hakoha la Niepuu thezielie, kekhro cha salie, mechü kecha chütuo, thela nu diekepu bu, pete la theja chashü di uko kehou bu tsilietuo we, keze kecha chülietuo khe. Tei pesotho gei keba hieko Puo, n theja keviko la kethezie pie n tsü. Tsiedo teiso kevi puo pie hieko tsü, hieko bu u zuonuo teisozha ha pemvü di Niepuu, n rüsuo n zapu chü mu bahurei, hie zuonuo kekhrie ketsi kevi mu no japie uko ketsü, rükra kesa la di n zapu chüliekecü hakoha la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu tsiedo, u mese nyi di, n kehou ha ta lakeshü pete kelhou la kethezie pie n tsüya. Hieko khruohishü di hieko bu kepele kro ta se n rüsuo n zapu chükelie hakoha la n pezie. Mia huo kengu mhatho nunu n zapu mhathoko chüshü. Mia huo ngukemo nunu zo shierei n zapu mhathoko chü di hieko bu kere lakelie la n pezie. N phi nu nuonuoko ze la vorshü di hieko bu tsiedo kerüsuo nu kekrotho di, n ketho kerhei dieko phrü rünyü, n ketse tsaliko keli di hie nu va pemvü lakelie, hie chü kethepfu lakelie, siro Niepuu, n zapu mhathoko geinu hieko bu huoniehuo chü penyi lakelieko la n pezie we. N ketho kerhei die nunu hieko bu Niepuu, no hie khrieyakezha, hie mia zuonuo khrieyakezha, siro kepele kelhou lhoukecü nu puo theja nyikecü, mu kepele nu lhou mota liro, mha kere se jüyakezha, mu Niepuu kikru kemezhietayakezha, kikru rübei zo kemo, seyie rüna rei katayakezha, hakoha rükra kesa la di hieko bu, Niepuu n penuokuliekevi, n pfhüliekevi pie hie chatha chükelie hakoha la n pezie we. N thejako la kethezie pie n tsü, hie zuonuoko kelhou la kethezie pie n tsü, kikru zuo chüyakezhako la kethezie pie n tsü, no uko chü penyi, uko chü kethepfu mu, uko mhatho mhatsüko nu uko kru, uko kru rei sashü ba zokelie chücie di n ki chaya. Nuonuoko tsiedo n za kie di Niepuu n thezie zhü, nuonuoko tsiedo n za kie di nu n ki kekhro theja kekuo mengu di n za kie ru, no nuonuoko kecha rünyüshü di n theja kevi ha pie hieko pete tsoshü mu, bahurei hie zuonuoko tsoshükelie chücie di n ki chaya. Kekhrie kemesa kerhei Puo Jihova, n pezie we, no hieko bu thie hieko zuonuo teisozha nu vor di mhodzü nunu keze sizie di, n ketho kerhei dieko mia zuonuoko kepele geinu hieko bu hieko chü pekuokelie, hieko chü kethepfukelie, mu mia zuonuoko kepele geinu, mia zuonuoko kecha geinu, Niepuu seyieu rei kikru rei theja pfü kevor kemhie di no tsiedo japie mia zuonuoko, mia tsanuoko pete tsüshü di uko kecha geinu, no Niepuu japie kikru rei tsü, hie seyieu rei tsü, hie rünau rei tsü di, hieko donu keze kesuo kengukeme hakoha chüpie hieko therhieu di, mia zuonuoko, mia tsanuoko kecha mu kekhrie geinu hieko bu kezevi di n nune nu kekhrie ngukemezhie nu hieko nei di lhou lacie. Niepuu, hieko haizo di keko ketseta zo shierei, n kemesa ruopfü n nunei n kekhrie ngukemezhieu bu hieko pete rüguo, hieko ze tuolie, hieko khro, hieko chathaliecie di, hieko rhakelie, hieko kelakelie Jisu za se di, kemesa kekhrie kerhei Puo Jihova n ki hieko mezhie meloshüya we. Amen.